Habis Allah kat mana? Allah nak letak mana? Tengok ni budak ni boleh cakap di muka khalifah ni, yang menunjukkan terang akan iman, akan takwa yang telah dipupuk, yang telah berada di dalam diri dan di dalam hatinya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insyaallah ayat yang berikutnya, ayat yang ke-71, Allah Subhanahu wa taala berfirman pula, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Wa in minkum illa wariduha. Wa in di sini maknanya tidak. In pun ada macam-macam makna. Sebab tu kalau kita tak belajar tafsir tak boleh juga. In jika, in syakartum la azidannakum, jika kamu bersyukur aku tambah lagi. Tapi ada juga in maknanya nafi, maknanya tidak. Tandanya in, lepas in ada illa, biasanya begitu. Kalau in tak ada illa tu jika. Tapi kalau in kemudian tak lama ada illa, tu maknanya tidak, nafi dan kemudian isbat. Dan tidaklah seorang pun daripada kamu melainkan pasti akan mendatanginya. Nya ni neraka. Kana ala rabbika hatman maqdiya, dan adalah yang demikian itu di atas Tuhanmu, hatma yakni qadaan, sebagai satu ketetapan, maqdiya yang wajib, sebagai satu ketetapan yang pasti akan dilakukan olehnya, yakni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini memang banyak ada punya huraiannya, ataupun terdapat padanya beberapa pandangan-pandangan ulama pada perkataan wariduha. Semua kamu, tidak ada seorang pun daripada kamu melainkan pasti akan wariduha. Warid ni apa? Jadi sebagian ulama, saya datangkan dulu, sebagian ulama kata warid mendatangi neraka. Sebagian ulama pula kata warid tu bukan makna datang, tetapi semua akan masuk dulu ke dalam neraka. Wa in minkum illa wariduha. Jadi ini didatangkan banyak riwayat, umpamanya daripada Imam Ahmad, daripada riwayat yang dibawa oleh sahabat yang mulia Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma, pada qala ikhtalafna, mereka berkata kami memang berselisih pandangan fil wurud, pada memaknakan wurud. Wariduha tu apa? Wurud tu maksud sebenarnya apa? Faqala ba'duna, sebahagian daripada kami mengatakan la yadkhuluha mu'min. Ayat ni kata masuk, tetapi mukmin tetap tak akan masuk neraka. Wa qala ba'dhum, sedangkan sebahagian yang lain pula mengatakan yadkhulunaha jami'an, semua sekali, baik di mukmin baik di kafir, semua akan dimasukkan dulu dalam neraka. Summa yunjillahu alladhina taqaw, dan kemudian baru Allah menyelamatkan orang-orang yang bertakwa daripadanya. Berkata Jabir bin Abdullah, kami telah bersalahan pada memahami makna wurud. Faqala, dan dia berkata, dan yakni pandangan Jabir sendiri, dia kata memang semua akan memasukinya. Dia kata aku telah mendengar satu hari Sulaiman bin Murrah telah bersama-sama dengan sahabat. Sulaiman bin Murrah pun kata, bagiku pandangan aku memang semua sekali kita ni akan masuk neraka dulu. Dan kemudian dia telah menutup telinganya dengan jarinya dan berkata, sumtan, diam kamu semua, kerana aku memang pernah dengar. Dia ingat kembali, diam. Aku memang pernah ingat apa yang pernah disabdakan dulu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata la yabqa barrun wala fajir, tidak tinggal seorang yang baik atau seorang yang jahat, illa dakhalaha, melainkan mereka pasti semua akan memasukinya, yakni neraka. Fatakunu alal mu'min bardan wa salaman. Tetapi orang beriman yang bila Allah masukkan dalam neraka, maka dia akan masuk dalam keadaan bardan wa salaman, dalam keadaan sejuk dan sejahtera. Kama kanat ala Ibrahim, sebagaimana dulu Ibrahim dicampakkan oleh Namrud ke dalam api juga, yang menjulang-julang besar tingginya. Masuk tak masuk? Masuk. Bukan tengok je, malah dah berada dalam api, dah dicampak dalam api. Tetapi dengan rahmat dan kuasa Allah, walaupun mereka dalam api, hatta di hari akhirat, walaupun orang beriman akan masuk dalam neraka pun, tetapi maknanya dalam keadaan sejuk dan sejahtera untuk mereka. Satu ulama kata ini sebenarnya hanya nak membuktikan kepada orang beriman. Orang beriman hukumnya syurga. Dalam ayat lain Allah kata mereka tak patut mendengar, walaupun bunyi gelegak api neraka pun mereka tak dengar. Ni hukum untuk orang yang baik, orang yang beriman soleh. Tapi Allah nak buktikan janjinya benar. Allah nak beri mereka keimanan dan keyakinan yang sempurna. Dulu mereka memang percaya,
Mereka takut neraka, sebab itu mereka beriman betul-betul, beramal soleh, dan akhirnya mereka terselamat daripada neraka itu. Tapi Allah nak beritahu apa yang kamu beriman dulu, yang kamu percaya, yang kamu takut, malah yang kamu telah terselamat daripadanya hari ini, memang suatu yang benar. Nah, aku tengok, aku tunjukkan kamu ini. Aku tunjukkan, kamu tak masuk, kamu tak rasa azabnya, tapi tengok, inilah yang kamu benar-benar yakini dahulu. Ini namanya apa? Ainul yakin. Ainul yakin. Dulu mereka yakin tak neraka, yakin. Kita yakin neraka walaupun kita tak nampak neraka. Kita pun tak ingin nak melihat neraka, tapi kita yakin. Yakin kita itu baru ilmul yakin. Yakin daripada ilmu. Kerana Allah beritahu, kerana ilmu, kerana begini, okey, yakin. Orang tak boleh ganggu gugat keyakinan ini. Tapi nanti di hari akhirat, di depan benda itu sendiri, kita lihat dengan mata kepala, ini ainul yakin. Ini menambah lagi dan menyempurnakan lagi keyakinan. Masuk tak masuk, banyakkan ulama kata memang mereka akan masuk. Ada pula yang mengatakan marartum alaiha wahya khamidah. Mereka akan lalu pada neraka jahanam, bukan masuk berapa, mereka akan dilalukan di dalam neraka itu wahya khamidah, dalam keadaan apinya dipadamkan seketika, dalam keadaan dia telah tidak bernyala. Inilah rupa neraka, inilah tempat aku akan mengazab orang-orang yang kafir, orang-orang yang derhaka, dan mereka akan melaluinya sahaja, dan kemudian mereka dibenarkan keluar. Kerana apa? Kerana beriman. Kerana dalam ayat berikutnya, kerana mereka itu summa nunaj, saya baca ayat berikutnya, summa nunajjil ladzina taqaw wa nadharu zalimina fiha jisiya, dan kemudian kami akan selamatkan orang-orang yang bertakwa, yakni keluar semula daripada neraka. Wa nazar, namun kami akan biarkan terus orang-orang yang zalim berada di dalamnya jisiya, dalam keadaan berlutut lagi. Azan dulu insya-Allah, azan. Ayat ini saja yang kita akan nak tafsirkan, kita azan dulu insya-Allah. Sallallahu alaihi wa amma ba'd. Pada menyebut beberapa pandangan ulama tentang masuknya manusia ke dalam neraka. Jadi kita kata tadi ada sebahagian yang berpandangan bahawa memang semua sekali, sama ada barrun atau fajir, baik ataupun buruk, mukmin atau kafir, yang beriman ataupun yang kafir, semuanya akan masuk. Tetapi kemudiannya berbeza keadaannya. Dan yang pastinya orang-orang yang beriman ataupun disebut pada ayat berikutnya yang bertakwa, tentu akan diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada azab neraka itu. Disebutkan dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Ibnu Mas'ud, semua manusia kulluhum yaridun nasu kulluhum, semua manusia akan datang mendatangi neraka, dan kemudian mereka akan dikeluarkan daripadanya bi'amalihim, dengan sebab amalan-amalan mereka itu. Ada beberapa riwayatlah tuan-tuan, sehingga didatakan ada satu semacam perdebatan yang pernah berlaku di antara seorang sahabat yang mulia, itu Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, yang juga dikenali sebagai Raisul Mufassirin, kepala sekalian ahli tafsir, ketua sekalian ahli tafsir, dengan seorang yang bernama Nafi' bin Al-Azraq. Ketika Nafi' bin Al-Azraq berpandangan bahawa tidak mungkin semua manusia termasuk orang beriman akan mendatangi neraka, akan masuk ke dalam neraka. Lalu Ibnu Abbas pun membacakan ayat ini. Bukankah Allah telah berfirman begini, yang kamu semua, yang semua akan masuk neraka? Dan Ibnu Abbas malah membacakan beberapa ayat yang lain. Umpamanya satu ayat, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Sesungguhnya kamu, wahai orang kafir, dan apa yang kamu sembah daripada berhala, daripada syaitan yang kita sebut tadi, selain daripada Allah, adalah bahan yang akan dibakar dalam api jahannam. Kemudian antum laha waridun, warid tadi itu, illa wariduha, kamu semua akan warid. Warid ni kata Ibn Abbas, bukankah warid itu maknanya masuk, bukan lalu. Bukan Allah kata kamu dengan bahala-bahala kamu akan lalu saja neraka jannah, tak, masuk, warid itu masuk. Jadi warid pada ayat ni pun kata Ibn Abbas bukan saja lalu ataupun melihatnya, menyaksikannya saja, memang mereka akan berada dan masuk di dalamnya. Dan Ibn Abbas mendatangkan satu ayat yang lain, Allah menceritakan tentang Fir'aun, yuqaddimu qaumahu yaumal qiyamah fa'auradahum nar. Nanti Fir'aun pada hari kiamat akan berjalan di hadapan muka kaumnya yang tak beriman sama sepertinya, yang malah menyembahnya sebagai Tuhan. Fir'aun pun akan datang, dia akan dibangkitkan bersama. Fir'aun akan datang di hadapan muka mereka, fa'auradahumun nar. Fir'aun sendiri akan mencampakkan seorang demi seorang rakyat jelatanya dahulu ke dalam neraka. Jadi aurat, katanya aurat ni dari segi bahasa lah,
tafsir dari segi bahasa, aurat itu maknanya kita Abbas memang maknanya dukhul, memang maknanya akan masuk ke dalam neraka. Namun demikian memang ada sebahagian daripada para mufassirun yang mengatakan tidaklah seorang daripada kamu itu tidak bermakna umum seluruhnya, melainkan ialah al-kufar, orang-orang kafir, ataupun az-zalamah, ataupun orang-orang yang dahulu berlaku zalim di dunia. Kemudian saya ambil lagi beberapa hadis Nabi SAW yang menjelaskannya lagi. Kemudian didatangkan satu hadis, satu mafhum hadis tentang bagaimana satu kelompok golongan dari kalangan ulama yang menyebut pula bahawa maksud ayat ini ialah ketika mereka meniti titian sirat yang dibentangkan di atas neraka Jahannam sebelum menyampaikan mereka dan membawa masuk ke dalam syurga. Ini maknanya. Maknanya semua orang atau Nabi pun akan lalu titian sirat. Para ulama, para awliya, para sahabat, siapa pun baik buruk beriman kafir akan melalui meniti titian sirat yang direntangkan di atas neraka Jahannam. Dan kemudian barulah sebahagian mereka lepas, tidak terhumban ke dalamnya untuk dimasukkan ke dalam syurga, ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan semua akan melaluinya. Kumpulan pertama akan melintasi sirat itu seperti al-barq, sepantas kilat sampai ke hujung sana. Dan kumpulan kedua akan melintasinya karih seperti angin kencang bergerakkannya. Kumpulan ketiga ke ajwadil khail, bergerak pantas seperti menunggang unta kuda yang paling baik. Ada yang bergerak seperti menunggang binatang-binatang lain, sedangkan malaikat ada dalam riwayat lain berada di situ ataupun di dua tepinya sambil berkata Allahumma sallim sallim. Wahai Allah selamatkanlah, wahai Allah selamatkanlah. Mana malaikat pun tak sampai hati. Malaikat pun merasakan kalau terhumban ni teruklah mereka, sehingga mereka kata Allahumma sallim sallim, wahai Allah selamatkanlah, selamatkanlah akan mereka yang melintasi titian sirat ini. Allahu akbar. Jadi inilah yang paling penting, mana inilah yang disebutkan sebagai kedahsyatan kiamat. Sehingga dengan itu ada seorang sahabat Nabi SAW yang bernama Abdullah bin Rawahah. Kalau tuan-tuan ingat